Diring polling station apharman BJP kangdang amei kangnipon. Duarbagori constituency keparlo Diring polling station angkang along ta MAC Richard Tokbi aphan rat hoi pen karcho pen kedengpon amei alir alon pen manpeng pen kapamanpon. Pini labangso Diring polling station angkang kachingthur amo kepaphrangdun thekji aphan pu mathasi BJP local committee Diring PS penta inut kemesen abangphu BJP MAC candidate Richard Tokbi aphansi cherap chetodunpo pu mathasi pini MAC Richard Tokbi aphan kedengpon angthek rat det chetodun pen ongdung kaprek kaprek political party pen vangsi pini Diring PS along ta BJP along ongdung bangphu chepa-ongdung. Kaziranga pen Andrew Hanse report, News 7 North East. Haivekpo, tovekpo, BJP asarkar. Ave kethe so ni arju bangun ave kethe so kali tamo. Lapu-an lo nelitum kele un tame ako kreng thuphun. Neli ne damde ako mane kreng phun. Non ta lapu tha Diring along mo phongni sar arve kethe pu president bang Ranjit kita mo kan thanlo arve kethe. Arve kethe atengsi monit atum avedetji ma pu kali. Arve pen ajoksi ako pudun phun apu paputhu. Pudun phun apu bang, non abang ke paputhu piklang. Duarbagori arat along chukidaptang ko-an ma vote kelong, a vote a percentage kam pikalang, kam pikalang. Neli kechicharli kanglang neli lahelo mo pen puelo. Tovar je Diring along tovar kenangsot do. Non klemlo, la non interlocking ini ta tangvekpo lake. Jo already work order di pitang do seta Covid pen ajoine lapen non ke election code of conduct, model code of conduct ajoine si itum patang longledet lo. Lapen laso contractor ke lake MP Agarwal atum si klem patangvekpo lake interlocking tovar. Ante sir la. Kolaibo school do, laso Kolaibo school tame lason si Covid pen ajoine amatsi tender ke call lo, non anta si kelong ela. Athe fund cut down pen ajoine si lahai program vangvekpo lake. Lake Diring arat aphan si kepanong Kolaibo school. Tame sir la Bakri Ingti LP school aphan nangli la refunctioning ji aphuthak nangli kopilo matha ponke? Laso alam thai ke nelitum chingvai ponbomlo jate ajahak school abang ke monitor kuri nangkok, student komhek ajok pen sonsi problem dolo si. Neli hala secretary atum pen chingki si teachers along nat along Rong Inghan along ason teachers ko-an ne ha Congress adim si teachers ave. Seta non TET a teacher pa long-etlo Bilison Ronghang aphan si hadak atumi Rong Inghan along sami hadak chetonglo lapen Rong Inghan along school along ningkan kep soselo hadak teachers kave. Neli nang hadak alam kali. 10 years aphrang masi. Seta non hadak teacher, TET teacher toilo, non dak tame TET teacher vanglo. Lasi lason nang thaka si along tin alim along sami education abang ke neli compromise ne jate te osomar atum paphrang thekji aphan foundation is very important. Education along hin pusi teachers atum te teacher atum nok kunam magi nai do an sami neli body pen nangthoibom. Tangte sir la Diring pen hadak Deithor an la jasemet Duarbagori arat ke labangso tovar henlo la, bepar behar ahin sitame kenangsot. CPDMD ke tovar lo la. Ahok lo amlo lake CPDMD ke tovar ke lake nelitum Kangdong, Deithor, apart pen ha Chokhela pensi vangji. Non example le Rongbonghat. Lapen ha Arlong Chuhu. Arlong Chuhu pen vangpo Kakojan, Kakojan pen vangpo si Kohora, Dolamara, Dolamara pen vangsi pu itum along Diring nangplatpo ansi Kohora. Laso tovar aphan ningkan pho angbong neli kabor-i aphansi neli klempo lapen laso ardi abang neli pipo. Communication abang aphan aphuthak alam abang. Tangte sir nangli ke la Duarbagori pen nangli haivekji angkrak nelitum birta long, lasi nangli la council along nangli EM arpu chepalongdunvekji ma sir? EM arpu alam abang ke nanglitum nang-arjulo mesenlo, neli kethakji aron ave. High command atum chini, lake Doctor Tuliram Ronghang si chinilo, alangli si CM po, lapen alangli si CM non ta dobomlang, alangli pensi mo komat aphansi EM ponji ma, alangli a-colleagues mesen a-colleagues si menji kam keklem pon thekse aramuni aphan ponji pon alangli nangmatha ponpo. Sitame lake alangli upor high command atum angbong alam.